ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 9 ꯀꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯏꯌꯦ, ꯁꯨꯔ ꯅꯣꯝꯃꯒ ꯍꯤꯡꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯁꯨꯔꯒ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯇꯦꯛꯀꯨꯝꯕ ꯁꯨꯝ ꯐꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯐꯗꯤ ꯃꯇꯦꯛꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯁꯥꯔꯒ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯄꯨꯅꯕꯅꯦ꯫ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯦ 3ꯅꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯁꯤꯅ ꯑꯍꯜꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯜꯂꯦ, ꯅꯨꯄꯤ 2 ꯅꯨꯄꯥ 1 ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯗꯣ, ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ, ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯊꯥꯗꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯐꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯣꯏ꯫ ꯀꯨꯆꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯛ ꯉꯧꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯧꯋꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯤꯇꯥꯕꯝ ꯑꯣꯏꯕ, ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯎꯔꯒꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯁꯛꯇꯥ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯕ ꯁꯛꯇꯥ ꯇꯥꯏꯗꯅ, ꯆꯦꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯁꯛꯇꯥ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯅ ꯀꯦꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯨꯗꯦ, ꯀꯦꯁꯨ ꯀꯦꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤꯅ ꯀꯦꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯁꯦꯝꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯍꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯄꯪꯂꯩꯗ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ, ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯇꯥꯏ, ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯎꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦꯍꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯃꯥꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯥꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯩꯅꯣꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯖꯕꯗꯣ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯔꯦ ꯈꯟꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯀꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯤ ꯄꯨꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏ, ꯈꯨꯜꯗꯤ ꯄꯨꯟꯕ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯠꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯋꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦꯈꯔ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯅꯤꯌꯔꯅꯦ, ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯌꯦꯡꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯦꯁꯤꯅ ꯐꯠꯀꯦ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯔꯒꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯐꯠꯀꯦꯛꯇ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯤ꯫ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯖꯕꯗꯣ, ꯏꯆꯦꯁꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯎꯠꯈꯤꯗꯦ, ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯗꯤ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯨ 3ꯅꯦ, ꯃꯣꯏꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯣꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯏꯆꯦꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯖꯕ, ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯂꯞ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯐꯥꯔꯁ ꯂꯞꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯦ ꯋꯥꯕꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤꯅ ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ나 ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ, ꯁꯨꯡꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯆꯍꯤ 3ꯃꯨꯛꯁꯦ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯆꯦꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤ 5ꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯣ, ꯏꯆꯦꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯐꯥꯎꯖꯩꯌꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ꯫ ꯏꯔꯥꯡꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯀꯣ, ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯒꯥꯏꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜꯒꯁꯦ, ꯏꯔꯥꯡꯒꯁꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠꯇꯃꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯦꯗꯕꯤꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯁꯨ ꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯛꯄ, ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯦꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯁꯨ ꯃꯤꯠꯇꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯛꯄ, ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯇꯧꯕꯗꯣ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯃꯛꯇ ꯊꯣꯛꯑꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎ ꯊꯣꯛꯑꯁꯨ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯦꯈꯤꯇꯪ ꯅꯥꯟꯕ, ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯁꯜꯂꯒ, ꯀꯦꯁꯜꯂꯒ ꯈꯣꯠꯆꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯃꯜꯂꯛꯇꯦꯅꯗꯤ ꯏꯆꯦꯁꯤꯅꯁꯨ ꯈꯟꯈꯤꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯎꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯦ, ꯏꯆꯦꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯊꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏꯁꯤꯅꯀꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯍꯜꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯇꯝꯅꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯉ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯆꯦꯁꯤꯒꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯂꯞ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅꯀꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯇꯔ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ꯫
ꯆꯦꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅꯀꯣ ꯂꯦꯇꯔꯗꯣ ꯂꯧꯔꯦ ꯃꯤꯒꯒ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯥꯔꯛꯀ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯀꯅꯥ ꯎꯖꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯆꯥ ꯎꯖꯥꯂꯣ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯈꯜꯂꯒꯀꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯒ ꯂꯧꯁꯜꯂꯦ hara harauna chenjalake ai letter duma phangaba nusiba magi handwriting urdoini padoini nahanga aso goina khangai se manga siti engon hairani haibagi haraumandana chaningba posaka se puk ekta khangtan thangkatpi de wakhal nungairamdaba kaise khangnung nungai bi tawre ma se koi letter se kaida page bu imungda padre koi toilet toina pare ba toilet ki manam namthiba gaise kemta phawdre mangonda letter do paraga momon nokche letter do sumaina ire e abema aise yamna tawngam tahanbigano ai nangbu yam nungsi nangbu khajarakpa kuire nang angang yam oimali khalaga haidabane pakhumdo hojimak pidragasu kaisu kaide nangi pakhumdo chumna piro o ikaibadi pibirakano na sumaina got letter irambazani nazima kuda mali mui nushinabase ama leidana ta pharup kai to ba yam nushiba wari am leibne adu ningjange jesina suko yamna thamoi singna nusi jarurabanina phongdorakpa numisida masi letter ga yam cheksatna yamna kaino dongna thamjabado khogi letter se saina khutna ga pai nagi drabangno boy khanbado ko wakhaldo matamdogi letter do adum hankre yare na mamang da thengnaba unaba irang macha tawnaba matamdadi iche se adukhakna ka hena ikaibase phawrudeba aduga letter ga piraba matungdadi khogi mathandaga pangida ikaijabi adagi phongdora abani aina suma phongdokhrabane yare haina reply pigrabani as kamai tawduino as ikaibana loreda kainaga yam khanjagi lumbala eko chegi first lap chisu koi nukti thonga daga lumdana ado thonga da lumena unasi haibadi hek ikai gum taw ko nupa mana mamai se khara sol bajani hojigi nupa se mamai yam solle adu duga asabuk thosi kholji ingit irang ka empirak tabi thawoina di lumbalak jaraga ichi hoigi thongal da angang macha mayam sanabado adu do thawoina ga yengaga leire angang sanabado thawoina yengningbagi di nattaba ichi se tholak prama tholak adi kogi yengdawrine bako dum tuminaga yengaga nungsibi mai thongdu uningbado magi mong motowdo ichi sinasu khangine chi hoigi lekai mina ko lakna ba sum hawre kogi masu dum tabado hapet nupasina lumbala amna masu maramdi irei leite sisu maram ma thiraga hek thoksanaba hangkat handa ko hapet kek chatba swaina ga tawbasa mina ga haibse taye nangna ko saida dum leisibu koi saida nangna pamjaba mi kana leibe yauge kai hangnaba ga se ichena taeba yamna su chamme chegi first lap che dagi mana sum letter pi ko magi mo daida mamanaba ma lebjani ko mamanaba sida hayeng amta unase tholakpa yaga drone haire adai iche sisu nungshiruba kaubani letter se handringe deko yaniye hana mamanaba sa khumdokre punga se chena hana haijale hayeng pung ani doina unase haibiyo dei mamana budusu hoi na haga chatkre matam sida phone se paidi painar baponi dubu thawoina yam adum hojikani phone se dum honge dana ko khra dum marang kaire ba matam dodi adu hakna marang kai dribanina yamna thoina pakna di paina dribajani jesina unase pung anida deti thajaluraba hek haigraga mamana basina chatkhra matung dodi masaje kaino ma tawbodo tuga se kyaw songaga hayeng se unade bas kamai tawdino kai isayang lebdo benetana tab hayeng niko thana kheba matam taw isaido aduga se ninjinga ma se askaino kai cha isinga thongbam jabam khangdre lagi wakhal charang nare hayeng se ngai mda waba yauraga na ai kamai tawdoiba skaiwa haidoiba kai khanbado ahing dumba yadabido wakal thi nongai neba nongalaga ayungan tasidagi haure asmado ngasi unadeba as ai kamai tawdoino na charangna as pungse yengbaji pungse yengba yaba yenge jar tasladi phani as pungsi ka tangai ba kai pakhat na sum nusi mai thongdo uningbani na matamdi jar honing bedo tawe haina matam se tabli hojangre numise iche se chak chaba ga yade khoi thabam da tawbada mathu marang hobi thaba mata na chungna tawdabi numito oigi
Date chatoinina yamna hendok pathoknamakti kesendre khara chamlapna kesale skirt che black machugi ama setle ade fruit chuma se black machu ama litle chegi samse yamna sangbadi oide haye samse thadoga cliff amana mase khara phajan bagi type ta tawre do mogidi khoi muslim gidi chanabi oina kokta phi ye lidana ko ku chuni guma ye pasyawe duga ama sumaina yasallaga tawro ado karam adu kaido chanabi do phajana kokta phi ma ga yetlaga chesi su thoe mamanabi amaga chaminare mafam se yawre first love se ahan ba ubasida kai haiduno se sukang khangre swai swai da laraga ko manakta changsallaga ken sangchar ke kaidorige ai la e haibasibo ngamdaba swai swai laraga dum changsan su ngamdabi leidaine dumai leire nushibadi aduki matik nushiye haineidena nupina magi yam nushiba nupagi mamangda maise nongkhatpa ngamde wa ngangba ngamde na haineye dumaina chesi su toba male nupa mana hana haire ko abe ma lepaga sum leredi kaidorge chang ona sida famsi la o gaina ga haire ko adu hairakpadagi ichesina amukka hena ikaijakhre maje adu ikaina manakta changsalagadi phamningdabadi natte manakta hapetanga phamjaba phangadi kai khalaga ikaina changselaga phaminare mamaidi prak nongkhatpasima sukam ngamdre yengba phawba hek ngamjadaba yengni ko khwaidai nusiba mise karaida maina tonse kamai toy kaida samburga thungjano mamichina kamai toge kaina ga yengning muslim gidi mamise tarau raga yam phajabaneba yengningba tarau ba nupa magi maithongdo yengba ngamde ikai mandana hang e kari ensang chage na chena khoi ironba chaye hai kuma e nupa nasu adudi khoi ga chapmanei ne khoi su ngasidi irol na wadi thoina ngangnadre amasu ikaina ko nupasi nupa yam thokte yam ikai male masu ichena su hainingba maya amama lerga su nupi oibani na wase ekta haiba ngamdedana minute 10 muk leiraga nupasin haire ai chatlage na minute 10 muk leiraga ko ichesin haire ai chatlage na ko da chona kawe punsigi ahan boina kaini ikai jabado nungsibagi ikai manbagi yam kauningba askaurage na thamodedi chap yungna lepkhrabado ahalbena da choi chatlage na haiga mase thokle eko punsigi ahan boina kaujaramaga momonga hapeka nokchara mai da chokse da chawa kore haiga sarukan manba saktuna hapeka nokfet ka taraga ko ko ai achapa khra leigi gen hai hana leiraga porokta male nupi una laga nati nupi una bachat pasidi achapa to kharaga ga leiraga se chao kan chamina ri khara kuina su phamina doba ado Huidrom ni na tumina leibdudi ikai bani na ichesina su thol edana chalage hairamaga ado ichesu ikai mandana ko akoi nushi bani na asapot pijadrusu yae na khanbagi yare ai chatlage na hairamaga ko adum lae chegi mamana bisdi khra sauninga mani hadi de thoga kaino ni achapo se khra lerga imanabi achapo se khra chamina ge khalaga kaino hamo na achapo ga lekdrise kai tumina khalam gani haidi haido moi ikai na yumda halae ichegi imasinadi nupase kaya yadabagi maramna nupase gi mamase mase paisa paibi nupi se khra pame bako tasengna masadi yengdaba masagi condition yengdana mise makhal ni makhal yam tho eduna paisa paibi pame se mibe wahi wata wang sangang na khangi ade khun su punbanina ichegi imasinadi yadaba kansida ichesinadi mamana haibase malaugi deba adom nungsiba na lume na khanbagi da chawsina loijare na khanbagi adom nungsinai anam kandana da chawsina nongma sumaina haire abema ainangonda kainomta haigena nanglana di khangano nai ainangse thamoisingna nunsibagi khamanba henbani na ko nangse aiga achetpa mari thambado ai pamena ichesina wakhal di khalle matamjida ko imana su yade adagi moi imana su aise pamde sesida achepa mari karigumba thamuragadi mangjadoise karigumba phatangda thola mangjadoise ai khaktane na khalaga mana nungsibani thina sungangningdaba sumaina hoi wakhalse phatharaga khumgi da chawna aise thamoisingna nungsibiba oiragadi
ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯗꯥꯆꯧꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯖꯔꯒꯦ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯗꯥꯆꯧꯁꯤꯅ ꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯒꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯁꯦ खरा फिवम से चादब मान अहन ओइसले ओइसलबनिना अमुक हौजिमुक पुसलगदि याम बेरा कादबम लेबदो द मान हाय अखोय इमुंग से खरा वाय नंगनासु अदुम खंगिदुनि खितंग नुंगाइरकपा को खितंग नुंगाइरकपदि ngairo याम द्रबदा चही अमामुक्ति लेखिसेन हायरे चेनासु अदुम खुंगी होय अदुदि नंगना अचेपा मरि थमसेना हायबदो अदुदि थममरोसिको नको अदुम यार एंदा चौसीसु को यामना कयानी नुशिबा अमगी मगुलसे खंगबीबदो ओये खुम एंदा चौसीनसु नंगनबु याद्रगदि अई नंगोंदा नंफुदा कशु तौरोय थमोइदा लैबा असेंबा नुशिबदो हाइनिंगबगी अई नंगोंदा हाइबनेना दा चौसीगी मोगी मची थोबा मा इची होई साइ लैकाई सिदा मासे मयुम पालेबा माना लोइना खंगे हौजिकी मची थोपसिना इचेगा दा चौसीगा नुशिनाबा अदे मोइबानी से कई निमित्त उन्नई अदे कराइदा उन्नई हाइबसिबो अदुम खंगेबा नुपासिनसु दाचौसे सिसिनसु दुम हाइबजानी मचेसिदा इचे अई नोरमदगी नुपी मकोरिदो अदुदो अइना लौरदमने kai chahi ama muk lerga imado pusala adamni kholadamne kainaga adu machebagi tamjabado moigi mache thokpasina kamain tawgeda wari se loina tathoga nupasigi mama sa loina sitna namuk tamthokpi loina tamthobani mama sina khangedana chehi imung sisu ka hena nungaya phaba imungi machana te khote se khangbadagi nongma laikai gi luhongba ma thokpa jani khoi muslim gi luhongbadi numidang ta dedana ayambana nungdinda hongidana pungan ngalaga yam phasabane hadi loina iu unabane yam phasanaga keraga adugi luhong pham amasna moje pulap punba jani da laikai oibanina hojiki da chौsigi mama su yaure ichesigi mama se su yaure sese da chौgi mama su wari watai myam sanabada punnaga phaminaraga haiba kansida ko nupasi mama sina khara ngam takna hairpa jani aigi icha ahalgi mause aidi akoi kholdagi thiroi pamde adi khud mase launa base pamde ikhud chaba imo hainaraga leirabane matam khara watli phibam khara sadri ne tawai wani khara leiraga dum pusalaladamni aidi khun mase launa base aidi onthokna pamjagi dre kai sumaina ga haibasida iche se masu taiyebako mama sasu yaweba luhongbose iche se mama se karimta awai akhom tawramde duga imung yorakanda iche se mama se na iche sida oibida ngangeba yam thina chaibai tarne nangna khangnariba nupa do natradi nangsi nupa se amatta leijadabra ibema mi ngasai mama duna hairamiba do nang khangra haidi nakoina na hairaga sumai do khogi nakchekta yeira ga direct ni hairami do nang adugi nupa dune khangba tararak oigira kullak oigira chengra ju nang sungpi piro khangbra aini hek lairingai di sungpi piro aingonda do yamna usittaba kari thoe sardana kaina ta mama saurba sigi wahai se tabasida iche sisu aduki matik nungaite ding saigi mama mak haidi ato pamachi na haibani hayuma se kitang khallagi bu mama mak na hek hairak paduda ko mikups lagi da chause khara mangondagi lapthok khibagum khanjabado khara hek lapthok khraga lapnaraga nushibasina sum hengalak padongna tawba akiba ma phawraga di hena hoi thamoida kainoma phawidana phawus maina mama na yade na khangabase sidagi da chause iche sin hena nushiba aina ga su kaina bangam moina mama sin harsuma se anamje kallaga nushina jagi pawmuk chele e ko hojiki mama na base sida luna tinajaba mama na base iche sisu thoe mogi thongal sida leiramme mase sisigi marks ta kamai tawgeda ngasai dagi paw pubiriba iche ga da chogogi paw puriba mama na base sisina su hana isese nushijaba pamjaba khalamba oibajani da ada phongdokpadi masu sum phongdoktabajani khogi da chौsina hana phongdokhraba ada mana pawmi oraga lehoraba da chौga iche siga saunarasu hojiki mama na basina ko adum thenjilli moibani gi unanabasu mana dum sinbi yamnadi phaye maraksida phataba thabakti khoi higaiwa ga tawba leidaina aduga di amta tawdebako hojiki mama na base unara kansida ko da chौsin hai nangse nongmagi uhodradi ase leiba sungamngamde kan hai ko nongmagi nangi saktam se hapetanga uraga ai thamoi se penjai ka haina wari ga se dum sanai happy
yamna kaini koi bachatana khotana tawdi moise tawdaba male mafam ama leiba male sida he una jabajani hojiki pau pubiriba nupase icheda ngaujaramba nupase masu yamna chamjai ada moi imung gi condition sina khara mu linge iche ho imung adagi iche khangnaiba da chause moi dagi di mana mu khara linge yam phajana nushina jaba kan sidang saigi mache se mana khoi mari se prak thugaina bo honare mamana su ya yadabani na karigumba khujing khunang thoktagi pusalakpa taragadi wayamna ba tare na su ya yadaba kaina na ba thabak si kamaina silake haiba kan sida iche ga nushina jariba da chause sida sida hairba jani nangna khangnariba nupido yamna tawngamba nupini numidang athengba wase haibda mu soyese athengba nangna yamluna tinajariba nangi namanabado aduduga unabaga ui tasengna haibada kaino minasu yam hainai mase laisabibu mase laktreda ibungo kai sigi wahaise tambajani akoina di yamna phaba nupini na khallaga nangnaga yamna luna tinajariba namanamba duga ko tawriba mongdo mitche yam naibo kai mi myamna so hainabada loirabane adu nupido pangyada yaba nupi oiramgani kai sumaina tamsalabajani pause sida unaba kansida da chausiga ichesiga unaba kansida hana gumna tawrak sai machi makna ko haibani na masu wakhalse purangmak chawbuse ngamdabi duga lana khanbagi moong ama ure mase yamna hainadabagi matause noma uleba ko wadi kemta hairaktaba adumai tawe khole kemdi hairaktaba ichesisu khalle kaino aina magi thamoi soknaba thaba amatadi tawgide kaidawrajano adagi ngasagi mama na yadi khangbani mama hoina kari hairjano na khalle wadi amta hainadre ko udi unare moi bani se ade ma sauri se ma se khange ichesina mai mo mo to hainadabe upase ichesu numise ikai nushi yane buko thamoi singna nushi ba nupa mana sumaina ka tawsalakpase wakhal da khara nuai tabam phawbudo de ma se phagi ga pe tawsale nokna bane na ko ade nok padilare dana michi na phaw yang lakhidre nupa se ichesisu nungai mandadana ma se hange da chaw ai kai dawrage ai nangna nungai tana ba ai kai thabak tawba yarage na ma se hange wakhal di ma se am nungai tre numisi mandi kaimta haina dress dagi da chawsina khara lapthok pa haur e de ma am lun tinare masai pawmi oiba mamana bai tare ne mamana bja sida bo kobi da bangang bi da bse haur e ba sisu soi ko nungai ta ba sauning ba lairaga di e karino nang tawje sumaina hai kholi kai sauning mo do phongdo mo phuge su phura mo da wasu angang da bida aina khali sina chumabani ai mangai rabani kai khan mami le wasu angang da bida do phabana te ba adune da chawna tawrise ichesu wakhalse sumsum nungai raktre nungai mandabadagi mana magal mogi paw hek chendiba badnam bibi mamana base sesida amta unasena paw chenjabajane adagi ahanba unasena paw chembasida moise iya yaning dabai ulakpajani ulakpada ijena karino khotpano na sum waise hangnara kasda haire nangdi nanga nungsinariba ko nupadugi mamanabadu ba hadi mamanabado adu kapaw khangnai haine haipasda ichesu unasena paw chele do paw chemba kansida mina sum hairakpado nangdi nanga nungsinariba nupado adugi hek mamanabaga ba khangnai haine na sigi waise hairakpasda ichesisu wakhal laeba ko o ngama naingonda sawrisidi mina sumaina sandokpagi oire ko ina khalle mase yam nungaitre kainu mina harga mana laurisibo aidi sumadagi paw chenbane ni che thawai nungaita mase kap phawba kap khibuko lona kappe nusibida kapasima kap khale adi mana mai mamana basida amta unase haibion haiba kansida nupasina su hair ebuko paw cheliba nupasina su noi saido handang marakte ngoda khara nungaita ba male adu hairakpaduda ichesidi dum khange saigi sumaina mina haibadagi moibani se yana drain duga ai akhogi paw chenbi banangdi khangdaba male mas haidokpadi yadrabani na phajaba wadi natrabani na haido amdreba iche se sausu yam sauninge da chausida ko asengmado su khangdana mana magi thokpa ma tawrisibu kaino na warauba hemandana mase unasi hainaraga ko matamse thanaraga mase unabase chatle adubu da chause laktabadi tawde mase lakti la eba ko mase ubasida ichese sauning banadi lore maze mana manakta sasa changsilaga hange bako ichesina nangna ingondagi lapthokna bo honarise aina nangi thamoi soknaba kari thabak tawkhibagi non ichesina dum hanghinda chawga kautrab jani madi nangna neta namhai tawjani
haire da soksina amuko yam sauna masu kappaga haire madi kappaba jani aidi nangse aigi oiraboina khalubane aduga nagdi yam tawngambi nupini atai atopa nupa su natte aiga chak pukham amatada punna chaminariba imanabaduga ko dagi noibani gi wakhanse ai yam chinjina hainingdrena haiba koi wase hai kanda loidringa de ichesina sauning bane hemanbagi nupasi gi mamaisa da chawi mamaisa khubang na thajalle du hairame ma film gi moongne pra film da tawbudani moi toije adugumba mathong maram khangdaba aise iyada yabi nupini haina khanbro nangna kaina hainaga hairaga ta aruibida ma sauningaga ataidi adum thoidoko wase hainadraga ichese dum sauraga mase halae adubu hojigi da chawse madi dum kogi lepaga lehore khubak tharbai nai ni khangde wakhan nungaitrini khangde nungaitre masu dum lepaga lehore ichesina matamsida khanjagibaje achukoina nungsinaraga asukoina nungsinaba ya chahi kya nungsinarenge di hapakte chegi thamoije sibo masak khangbi dabaina khallaga maje matamduda aroibida kappa yaba kappe charaga sittana ko hospital yawi hai chara sittana chara hen ba hai doini kumai moidi khoki muslim gi chinau sigi londa chara sittana haina bazani hoi chara sittadana ko sittana ichese hospital da yam kuina lei hai chakse chani musu pau phau dabdo nusinaba kainaraga ko numitu humni leirame mase hospital da segidi yum kumba yarne harakpadegi chai singdo phajana chasallo kholo saksa dadi yaroina sa sondarakane haibadegi yumda kumlakpa numise sesida chega hana khangnarba nupase sisiga nupa masese ta phunaraba janida amana haibi amana tanadabi ko haida nupa masese ta phudatnaraba jani mamanabisina tamakpane tawbagidi pau pubiriba mamanabasina su ichese hana khara khanjaramba mamanabasina haijaba janida nangna ko marup nangna itaw kaunadura keno itaw nangna aingoda dumaina lana lawrido lawganu maga aiga karigumba mari ama phawba leinagiba leite na amtadi phajana thigatlu adu noibani su toknaganu manasu hojiki abemana su nangse am nuksijabani sini sumaina hairuba janida first love da chawsina mu sumaina mu khumakpa jani magi wado makhata na mo na haira anu nang maga dum nuksinagro adum thunajagro maramdi ai phiman khunba pamde kan haiye a film gi dialogue ni yam wairaga hai ko mari film yam yengba male film gi dialogue huraliko hair ko jani da sausina desi gi waje haiba loi phatna dringai mari sunoi lenedana ko phiman ga hai sita sina yumban lon mari thamme hai bagi wa haini ba hainari se haiba loi na dringai da tawdaba thabata tawwe haibu de ta wi masingkha je phudonaraga ta phudatnaraba jani angamba phudatnare adai khamtoknare mayam hau tawdana sigumba yamna koi mathong hoktaba wani na khanjabase ichesigi machinjina ko khogi sigi wase hairakani haibase ichesina sumtha thajadaba ichesigi chindagi sunung ta sugumba wahai watase amata hainagi balaite phana saunarasu phana ngangnarasu sigi pausidi mamanabina tamedna maramde sumaina tawbadai khanabani sumaina saunabani khotnabani sai chara helaga ko hakchangse yam nungai tana sokwana laingaisa pause mukta basida mu charase mu makhata na chadre wakhal nungai mandabadagi yam kuina ichese mapa soktok thokte thonga boy thoktre wakhaje nungai mandabadi kappa ka dum laire mase khogi nushinaraga ibani asoiba madagi khanagi bani haiba ordi ngwa badanaam he pibi base yaubani mibagi chinse yam sathi bane ba mingam bayam lai bane ba seranga turanga haijanbi re madi chilu re bani ka khara haijanbi bi re madi adaida le hobani ka miyobe chinji di berani ko aphami kha pangkha phawani phatami yam lai bane phatami ki chindagi ni siki tari da sajijo kaina re paw phawna da babu dum phawna dre thamoi se kaina hingak pade matam khra dum hau khre de mamanabi ama lei haye ichi yumi mamanabi lei bajani yum thangna ba moi da hek la aga chi hoi da hek la aga ase chalusi thousi kai sum hai wakhal do khra nungaina ba haijaba jani mamanabina che sisu khra dum thoe chega hana khangnaram ba nupa sigi mamanaba che da ngaujaba phunakhiba nupa do siga thengna ba jani da thengna ba kanda kasum khanda bi da chamna dum kaur e bo nupa si de hanagi hamu kaurpado ichesu khumda yadaba dum khumning bodi phawdra pori masu mara lei te bodi khangai ba ngak te du itan tan bim lei dai ne nusina baga kaina gre
मा खुमदी खुमे दुम कइनोमता हाइगे तौबनी सिनिबा कइनो हाइगा नोई साइ को मबुसे याम पिकपदो ना हाइ मासे नोई हेरो मबुसे याम पिकपदो मासे ममाना दुम अथापदा मा काइदा दुम चलहनग्रे मासु हराव दुम चटखिबा माले खोदे याम लाना लौरा माले मीगी मिवा याम लौबा नुपाने आई असुक कुइना लोइनरअगा मरु अमगी थाजबसे मा ngamdabase मागी मौ मतौसे आई याम साउनिंगे खोनिंगे ना मासु हाइरेबको इचेसु अदुम पाखुम कय हाइना पिरुनी होइना ताबदी नत्तबनिना चही अममुक हेना हलक्ते आई नुपासे मादे आदा अदुम लैथोख्रबा जानिदा चही अमसे हाइबगी हुआनी नुसिनबा काइनबसे नुंगाइबा खंगदबी कोइ चाइ थई को मियोइबनिना सुइनोमी दुबु यामना वखल नुंगाइ हिंगबदुदी ओइते दुगा लेटर म पिसले को लेटर म पिसलेसिना मागी ममाना पाउ पुबिबा पाउमीना हाइजरगे पाउमी ओइरमबसे लेटर म पिरे ना अमता थोल ओ वाम ता हाइगेन हाइरे इचे सिसु साउबदी ngamding साइगी माना अकाइबा वा अमतसु हाइरक्ते इचम जमना हाइरक्पा ओइबनिना मासे थोए को थोगा माना लाओ हाइरक्पा मफमसिदा उनबसदा इचेगा मागी फर्स्ट लव का अहानबा उनगिबा थेंगनगिबा मफमसे सिदा उनबा जाने सिगी मफमसे पाखंग लेसाबी उनबम ओइरमदो माले स्वाइदा उनैसे वखलदी सुम कावरगे न खलगा चही अमा मुक चंगुद्रा मफमसिदा अमुक लाकपा कानसिदा हौगिबा नुसिबा वारी सिंगदो सुम निंगसिंगकपदो इचेना मुक खलुसिना वखलसे क्यामु याम बाप फरुगे हाइ कानसिदा अइंगोंददी हाइदोक्तबिदा को मोइ नुपा मसेनजे खंगनरबनिना चेगा हाना खंगनजरंबा चेगी दाचौसे सिसिना पाउ चेलाअगा मासे थोगलउ हाइबा ओइरमगनीना सी ओइरमबसु याइना वखलदो सिना मांगोइनरगा मासे चलेबको मंगोदा लाली खोले हागा इबानी से हंजनसे हाइबा ओइरमनी सिनि पासे खंगिबा गाइना वखलसे अमु नुंगाइबा अदो अमुसु हेक थाजदबा निंजिंग मांजिंग तौरगा चटलगा मफमसे यौबा कानसिददी सुम निंजिंगबना सुम हेलक्पिदो निंजिंगबा हेमंदना मासे लैरमगदर खलगा दाचौसिनदी लैरमदा हौगिबा मोइबानी सानगिबा इकाइगिबा वारी म्याम दो निंजिंगा कप्पे माना कप्पगी मतौसे उरगा हजिकी पाउ पुबिबा नुपासे मासु दुम तमिना येंगलै इचेसु वारोबा मदी फजना फाउख्रे दाचौसिदा नंगना आइगी थमोइजे फजना काहेलमेको ऐसे नंगोंदा सुलांदी लानखितबनिको हारगा आई नुसिबदगी हेतोगा वारौगिबदोको लाना लौनगिबगी नुपासिना हाइरे सलाउना संगसलाअगा पाउ पुबिबा नुपासिना चेगी खुचे चेना पाइसलगा को चेगी नुंगाइतबसे उरगा माना सुमाइना दुम हाइरबजानी ना दुमाइ कपिदो कपकनु पक्सदे नंगदी नोकपन हेना पक्से हाइरेबको यामना आइदि मीनगा कपगा थवाइ नुंगाइतरी कांदा मादि रोमांस का तपसलै जा ओइरे रोमांस मखल अमने सिजो अबेमा आई नंगसे थमोइ सेंगनदी नुसी अइना हाना हाइगेना खलिङिदा दाचौना हाना को नंगी दाचौदुना हाना हाइखिबने अदा आइसु हाइहौदबगी को मीना हानखिबने खलगा आई नोंदगी तसेंगना लापथोखिबने तगी नंगी हेरोदो नो हेरोदुना अइंगोंदा सिबिरमबको इरासे सिमक्ति मतिक चादे आई थमोइ सेंगना नोइबानी मतेंगदी पांगिबने सिनि अदो आइसु असुक कुइबसे फोंदोक्तबिदा नोइबानी से थुंगनजरसनोना खलगा आई तुमिन्ना लैबने अदो ngasiदी दुम मानसु लापथोख्रबनिना आई अदुम लोटलगा फुम्मगा थमोइदा लैबसे वारे अदुना आई नंगोंदा फोंदोक्पने हाइरे आई लव यू काय हाइरमकत्रा पलक्ते सिदा नुसिरे ना हाइरे आई सुम फोंदोक्तना लैबसे याम वारे हाइरकजाने इचेसिसु साउनिंगबा आइदिंग साइगी थवाइ नुंगाइत्रगा ओइरमगद्रा मालेंगद्रा हाइ ओइरमद्रे अदे खुत्तगा चेना पाइसलेंग साइ फिमलदिगान हाइरपदुदगी इचिसु साउनिंगिबसे हेमनबजाने अइना आइगी पुंसिदा कनासु आइगी दमक्ता वहनबसे आई पामदे नंगजु मादौंदा पुक्चेन पिकपा मी ओइरमगदो माले दे पुंगिंग दुम होंख्रगदी आई खक्तंग बदनाम तौबिरमगा चटखिनेना हाइरे मासे नुपासिना पाउ अमगी पाउ पुबिरम नुपासिना अमु खुमे को पाखुमसे नंगने मागा हाना खंगनरसु नुसिबदी आइने याम हाले हाय नुमिसिदा वारीसे लोइना लिथोरेदना को सुम लोना येंगजबा दे के हाइनी लोना येंगबा दे नंगनगा कइनो तौरिङै थबक तौरिङै नुदाइदा आई नंबु येंगी नुसी पामी अदुदासे लोइना फोंदोरए हाइनरए को फसना हाइनर कांसदा पाखुमसे पिरमदे इचेसे युमदा दुम हले वाखल मा कछु नुसिनगे कोइनगे खोके कादि केम खंदेबको द नोंमै थाजदना चेगा हाना खंगनरंबा दाचौसे मासे मयुमदा हले ना मासे पाउ तारे
मा लाक्पा नुमिसिदा कमाई तौगेदा इचेसे वखलसे खतंग हराउजबदे मा लाख्रबनिना साउनरंबा मरिसे खितंग दोसु फरकपा याइदा काइन आसा मचा अमतंग खंजबसदा नुमिसिगी नुंगदावरमदा नुपी अमा चेलेना पाउ तारे पाउ ताबसे कमाई तौगेदा इचेगी ममासे तारोइबिदा चैखलेनेको चैफमसु थोए हाय इचेनासु aina tawno haiba thabakta nang tawi aina nusiganu haiba nang anam kandana madi phai ni sa ja de aduga maram mo e puksen chawi yam haigi daine nang bo ka chai khalab jani iche se tum nungai trim sadam kamai tawge da moi dai dagi mamanabi makhek oiram bai tarine iche se thamoi kai bane ba kai maram sina saigi mama sida mana ko aigi punsi khongloi di ko ai adum khanjagi ima no yawbi rakanu ai ga haidena mana nusihiba matamda mamasigi mayokta adum leptana mamana boy nupasigi maramda haiba mana adum ngangthatana chaithatana tawrak kansidadi nupisina moi hek adwaidagi nupi ama oiramaba sigi matamsida ko moi babasisu yam kanna naraga leiba matamneba babanaga nabagi paisa nungsagi kaigi ko imung purama babana nabagi imungi kogi barabu pugadra adagi nupi jong chensalak mazetta ke haini chensaleba nupi drum mamana bi nang tinabase oiramiba magi thamoidam gyamen tadramni chawning bane adagi khoirang bane nungai tabane pulap punjan bado khangi adu mana mamana bise chenbagi maramdi nangna ko hojigi da chawsina nangna imanabati koiba yaraga aina kaitobgi namana bise lawbudi yaroiduno haibagi maramsida lawgraba jani koigi boiba jani koine haibaji madi chesu khangaudraba sima khanmarina dum chele iche sisu sawbena o phare nang makna dumain tawradi yengu aina kaidawrake do nang namit thekna yengu kai thamoida khalle mana sai mogi pau pupiram ko badnam pibiram banu pase mana anga ama thare ta kohalle ma ta khudak ta o kai mithale ge nam ta haru so kai ha chalhale ko masula es kaino ne kai pau chen de jano amadu nu pichien gre kaino kaidawra jano kai wakhalse as aingoda onjala di ngai da kai ka wakhalam mutlam da ko masu ta chele ko ijesin haire ko numidang matab kaidabai thonga da lepino law chaw sini ata sausan bini mala yumda chango sini la yumda change numise nungdang ni ko nungdang na khogi khamam bim leidai ni ko di wai diam lo na sani moi tumin na koi mai se khogi nomanga nomumut tawbi ma leidai ne tui matam sida ko wari se murum sanare ijesina wahang hange ko jiki nu pas nang aise kyam nushige na nupase dum itap na khume nupise kaino ni managa moi mudaga pusale mangon jida ibu ma hangi wa hangji bu kaino nupise power yam pai jani ne kai khala ko yam romantic oin hai ta yam romantic mood ta hai ichel sina haibadi thajararoi thabang na utpa pa ni sini haibadi ainak se chen ma pa mi sini hai se ko phare adudi ai bu hauji mak puraga yumda chalo sini chela je sini hai se asi pakum je tabadagi ko nupasna khud ka se ta long par ka ta ka chingaga adum chatle adu ichesu saurabani na ko adum chele aduga khoi muslim gi di chelaba matung se nikah tawraga hai nikah tawdringai mamangla tawraga matung la se nimit tarani natraga hapta ma se thinna de haiba nupi sidai khangdi ko nupi khoi nupasina nupi memda leibra de nupisina nupa memda lei nupisina nupa memda leiram kadaba male adu sumaina lei nei moi chanabi oina ichesina nupasa chengi bagi maramda aduk thajana na nusinaraga mana miwa lawudu phare ade phiman ne haro adu ba ai yarage aduga ai weta ate ordi phai imanabi ama samana da chenjen basidi adu nanga su mai haibani na aishu dum lei tam ni habai wakhanda chenjen giba yum se nak nei ko thongal ani mu khaktane ha khenari se ko mamana ba ani se chemba se numistum chenara bana pause dum ita da tanare chena cheri banu pase moi di mayum se khara dum lingna sai hadi paisa nung sa se kitang phibam komba imung ama oi moi gi ima baba se su yamna phaiye ahan ba khangna ba nupa moi da chau se moi di yum se una ga dum sa ba jani da kitang wai da ma pa su trabani na de moi mari jina amada chena gi jetta khoi laikai se ka pra kainom tawbi nin bazani wai chana baje moi ne dugi macha nu pido nu sinaram badu tu khangi dana kai thawai logic kitang khoi dana ko adu chen gri ye amada chen gri kamai tai jana moi wai se ka pham dana ko wai ga sana dana heta aroi bida harau ba kangbu na phare kaino adam wa ba nu pa da leide sakudi nungai ba nu pa lei je phan mama do yamna lairaga ne pesa ba ya pa ba ni kai na ko iche nu si ba kangpu na haire de khara iche nu si ba kangpu mana
nusinabana mamanaba amaga nusinaraga laibana paisa paiba mamanabada lai kai miwa ka sengang bidana tawrene adubu hojiki nupasigi ko first love ko da chawsigi mama sidi paisa pai mamok se pamba do mana chela iba nupi se sidi mu paisa nungsa yam paisa dabi ko imung oijabajani aduga khoi sagi nika sondringai marakta nupamimde lei haide nupamda leidringai si ka talakse naibi ba horaba otpi bai tai naibi otpi bese hore nupi se thingre nupi thingkriba mayum hek thingkiba numise sida mayang amadong chen thokraba dei wa ga se wajaw ya kan to bodo wa yam thokna bodo ko wajaw hai tai ne cheluraba nupa se ga di wa loina dringai da am atopada ka chen thokibagi kumai ama yengbi tap ta khatna bada mayam se kai se ko chak thongam baga se lang thoma ka chemi do kaidong narage kaina ga chendana khotna mo se yengnai aduga ichegi di moi chanabi matung ina thile e sigi pause loi tanara loi hainara ba ko thila matung sida chesigi manau bi thopasda da chawsina harim bazani aido noise da yam soigre wakhal khantha howdaba dai soigi bani tasengna aina nupi ma do koirubada koinari ngai da wakhal phathaba ngamdaba dai yuban mari thamki bani aina chenge na chen madin natte sengna dum haido amme pause dum phawna gidre chelurabani na paw phawna ba yade laksu lakhidre nupase tinga sagi nupi amadusu ko mayang sindo khibdu ma su dum outside ta changaga leigre chegi baba se su na ba dum khra phar e suba ngam e sujan namjaba khra ngam e do macha nupi se chelabani na luhongba thajayon jabai matam do yaurabani na ko moi baba na icha gi dipot ama phawba wathan ba yaroi baba na ngamna ba loina leigani kan haiba ichi se pungni yam nushi gi ba yum thado amdai ga oibane luhongba matam ga yoksalakpane ngasagi haibai wani ahamba nushina ba nupa se kawngam de da chaw aina moda leije leiningdana leibana tiko nang hek namdana leihanbani ngo nupi ma dong leiminaraga piar leiminabo dim khrang phadawa adusu ekmanatre magi nupi du nong mayang dong chen thokre chi su sauningbani na chenjelure mi masa do mu ikai banang hanba su pamdabani na upai leite chegi lohoma numisida nupa se la aga yam pendana kapame hai manau bisida ko noi chedi engonda ko landabani na madiam nungaya phabi do oigre ai punsi dum sumaina lehorni ai punsi se nupi thidana sumaina dum laikhrage daga yam kapam mi hai mai matau du ko manau nupi se dum kappa yakshala bai tarene mihimna kappa di kapning ngakpade ba ko yamna nungaita dum kaina gre ichi ga di dum paw phawna dre ichi di hoji dum macha nu pama yaujaraga ko mane makugi minushi makhada dum hingjari adubu hojiki chegi da chawgi mama se first love che sigi mama se masadi ko yengdana paisa paiba pambanina dum nieba se labak thibadagi tangibadagi nupi thidabida dum leire nupi thining bu poktrabjani mai nupa se ahum ni da chawgi makha thamang di loi thinagraba ma se sungti thidana leiri chena su mayum pa sai thongka ani khangni do khenari se ma se kaidauri kamai tawri se loina khange dubu yum ama palabanina koi awa nungai haidok haijingi dudi chanabi gi wangbadani mapurabena su yade ngasai gi chamcham loina boidi pharba maga patta kai nushina banu paduga awa na hange di karam banu pa banu no yadu se yade chesina wari se share torpagi maram na ko kogi mama pa na macha gi dhamakta kaidau nungda phattaba wa hairoi phattaba thabak tawroi sai iche gi mama sina su haidi haijaba iche na anam gandana ko mana mama se mayokta lepure kanda kaida tai maman haibdu pop tabdu misu maman haiba machen haiba thajagidana aduna imai pan haiba wa singse pat kanthat pigano moina haiba wa su khar tabiyu aphabata khara keno tawbiyo na haiba khitang khanbi hoi imai pan haiba wa se loina mak yagani haib sreti moina haiba se moina khanmadu kak chumena moina harin kaido loi yardi do adung soiduni na ko aphaba ne khara yaba ade phatte haragan hek yadaba sini pare ai wari se ngasi gidi sida lo shinjarage soikilan kiba khodimak mayam na ngakpiyo